morning! Today, July 24, time check Badoy, 10 minutes before 10. Ali kita yung nadidapit may Solano Junction. Ito atong layan na pagrurumbohon. Ito yung nila nga kuhan, ligid. Parehas bang ka Sangkolop, andito Santo Niño. Birnis buwas, lubong ni Mana Lulu. Oh, siya man. Nagiba lang color. Eternal rest, yan to the mo Lord, and let perpetuate siya na pandemic. There is in peace. Amen. Oh, kung nayayot nagbibiling tangkalhin manok, mga sunoy, oh. Anilan din eh. Ano din dito trabaho yan na? Eh, sigad hinin yan na ako. Katari. 60 by 70 pero ini katao, tulo? O pwede mag-trisam? O trisam? Tulo lang nga, baka pwede mga turo nga da. Sa nga na, bibi pa, ano, igbubot nga la. E mga sundan da yun. Di mga nopyong ba? Kundi na yun maruyagon, ano, pag-order hini. Mamay kaladi nagligid kalsada. Ay. Diba doon, nakuha na. Bili ng clip. Maboundary kita din eh, baka nalilinot na. Nalilinot kita bodo. Oo, time check Bodoy, 10 minutes before 10. Ayan kay. Oo. Nalimatik ang luwad kita yan ha, pamurot na liwat. Oo. Ali kita yan nadidapit may Solano Junction. Man, titidan yan. Papakita tayo kung natin kita printing. Ito atong layan na pagrurumbohon, no? Ito yung nila nga kuhan, ligid. Parehas bang ka Sangkolop, gintiman natong kakulop, andito Santo Niño. Para may dalat buwas trabahoon. Dito buwas Bernis ngayon ano. Oo, Bernis buwas. Lubong ni Mana Lulu. Oo. Sige lang, kita ang takon baka makapamuro kita buwas. Pero kay alas dos pa man. Man, mahusay. Ano? Mahusay man. Nagiba lang color. Pero okay man gihap. Bagayan flag. Oh, may the green, orange, busag, blue, pula. Eternal rest, yan to the mo Lord, and let perpetuate siya na pandemic. There is in peace. Amen. Yara kita ang baktas kay adin na dito mahinay ngayon kita kaya adi kita ligid highway atong pinitos baga kuan mo na tiya nagdadali yung ruro ada. Oh, kita itong gikukuha actually mga kuan din nga mga busag, mga plastic ba. Oh. Hoy! Opay nga udto na, diri pa alas 10 pala. O kung tani nagkabayo. Oo. Ano mga kuwan ngayon, mga ano pa ini, tangkal ano. Oo, kung nayayot nagbibiling tangkalhin manok, mga sunoy oh. Anilan din eh. Di rin ito na raidon. Ano? Tagpira pa. 500? Nagpira pa. Pira 2.5. 2.5. Oo, 2.5 ko nito na. May dapat itong kuno tawad. Oo, kadala niyo ha, mga kuha nito, mga tangkal. Oo, sige. Still he shows local heroes the world should know. Supporting small dreams in every place. He lifts them up with kindness and grace. When storms may come, when times
Mapahinga man oh. Oh, baga di kita baga nag-trip-trip. Oh. Moro pa yun nga buro hatong ano. Turning the answers the call, a voice for the people, strong and true. Yawat la baga maging usa ito niya tanawan nga Disneyland. Malay natin maging Disneyland itong tanawan. Oo. Oo, kaysa itong Happy Land ano. Salit mas mo pa itong Disneyland. Oo. Bisan laking ko hiton niya. Bisan labaga nagkikining ko hiton niyo. Oo. Tagpira pa. Ano ha? Di lamay ha. Baga diretso na lagi pita akong hinin baga. Pamakian na iton kuan. Ito niya mag-interest na baho. Ano timita trabaho yan na? Para din. Corner seat. Yung sala seat. Oo, salasit. Eh, ito ka din niya na kuan nga Katri. katri. 60 by 75 ito ya. O, family size. King size, kumbaga. Hindi, family size pala. O, kanan pera ini katao, tulo. O pwede mag-trisam. O, trisam. Ayaw itong basta. Tulo, tulo lang nga. Baga pwede mga turo nga da. Sa anak. Bibi pa, ano? Manhin, igbubot nga la. Diba, masundan dayon. Oo. Tagpera man so din eh. 6'5". 6'5". Oo. Mga quantity yo, mga katre, taburete, salasit. Ano yung ngaran mano? Yung. Ha? Yung. Manopyong. Amo ito yung telephone number. Oo. Oy, manopyong ha. Di manopyong ba? Kung di na yun maruyagon, ano, pag-order ini. Malay ni, ano. Ha? Bunayan niya po. O bahay ko bugiha pa. O, i-text la, tawagin lang niyo ha. 0912-724-2299. Oo ha. Himano Apyong Sunggalia. Mamay kaladi nagligid kalsada. Ang FB page. Tanawan Liti Bamboo Furniture. Ako kanan usan na kabugos. Tamo ni FB page. Oo. Damo ka mo ito ano? Dire mo la. O iyo la. Tanawang Bamboo Furniture. Furniture. Oo. Sige sige ha. Atong baga kuan. Ato gyap didto, may dagyap didto an kuan. An kurungan. Mga oo, mamay kalatong kaya hindi din hiluwat. Hindi din itong rumbay, itong mga para paghimo, itong mga bahay kubo. Oo, hindi din nga ni kuan, Mano Roger. Oo. So din kuan la ka mo ha, ila ka mo baga pagalang. Kadialan niyo, pasyadalan niyo Mano Apyong. Oo, sharing pa, sabot-sabot lang. Oo. Oo, basta bambula. Pero mga tang na nito na no. Igkakarikula didi para diri kita dida na baga. Oo, may busag. Baka kay mga dikalida din tira. A friend to Sige, all when Manopyong. someone's hurting. Thank you, The thank you. answer's the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Sun cakes on you, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. Ruba na. Local heroes the world should know, supporting small dreams in every place. He lifts them up with kindness and grace. When storms may come, when times are tough, St. K stands Adaw. strong. Korete na katadi. Oo, maulian na kita. Mopay kay may din na to sa ining nga reserba. Maulian na kita. May kakanit na lang din babalikon ta. Siyempre papadayon kayo ni. Nakuha ang pakpak. Mano?
Ang buton na hingain. Oo. Nidong yan, nidong diri. Ipan, parehas lain niya. Nidong. Oo. Waray. Ang buton na hingain. Hingainan. Pag diri ni. Waray dito pagkuang ko. Pagsugad ko. Oo. Lagi. Okay. Ano na rin balik niya? Amo nga ni. Dudwa takso ka din mauli ka anay. Kuhang ko nala ano sa. Makuri ko nasulod liot nga tuhan kuhan. Oo. Wala na kita. Sige, mano da. Ada nih. Thank you. Mabalik ako, mabalik. There's a story that must be told of kindness shining bright and bold. In every tear he's standing near with helping hands that bring us cheer. Fame's not the goal, his heart is clear. He lifts up voices we all should hear. Through every vlog, hope starts to rise, uniting hearts, opening eyes. Sun Cakes Audio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Sun Cakes Audio, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. He helps the poor and still he shows local heroes the world should know. Supporting small dreams in every place. He lifts them up with kindness and grace. Budoy at oras malason sinap na kita ka oras budoy nga kuan. Rayo ay patat baga pag lalakaton. Mapay na lang ang medyo naton usapahin nga reserba. Makuan nga ni maintenance. Tama, parong. Makapasangil kita pagparong. He helps the poor and still he shows local heroes the world should know. Supporting small dreams in every place. He lifts them up with kindness and grace. When storms may come, when times are tough, Sankei stands strong, he's brave enough. With every viewer lending hand, together we help this land. Sun Cakes Audio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. Pamati ko bodoy. Maboundary kita din baka nalilinok na. Nalilinok kita bodoy. Tugtublaan kita din may emerald do. Ha? Baka rayo ay paman nga ito. Bayan pag nga ito magkamang. Oray mapuro taat. Ha? Dinilaan na kita na bodoy. Oras alas 11 na. Ha? Pagkaroon talaga na din Napadayon kita ini. Buwas kita aga. Oo. Buwas lewat. At least baga natong baga narumbuan din Di man lang inarumamay dito kay Rayo ano. Sula ano. Sala, siguro talaan Again, this has been your friend from another star. Adi Waray Ilog, biton nyo. Nahiyo to. Tigang didi dapit may Emerald Mini Depot. Welcome sa didi Diversion Road at Bangitong Tanawan Sports and Recreational Center. Ako isang kaiton nyo, normal magpapabiling lagyat ni yung ubos, masangkay. Good night, sweet dreams, mama.
Chup chup. Oh. Okay. Actually,